Kalaallit Nunaanni sakkutuulersorneq Ruslandimut puffassaarutaasinnaanera Naleqqap siulittaasuata ernummatigaa. Ajuusaarutigisarput tassaavoq avammut nipeqartinniarsarisaq tassaasoq nunarput sakkulersorfiusoq. Marlunngornermi juunip 24-anni Qanoruukkut nutaarsiassaqalerpoq, qulequtarisarpullu aallarniutigissavarput. Isiginnaarluarisi. Kalaallit Nunaanni sakkutuulersorneq Ruslandimut puffassaarutaasinnaanera Naleqqap siulittaasuata ernummatigaa, sakkutuujunngitsunit nakkutiginninneq sammineqarnerusariaqartoq taanna isumaqarluni. Ja. Jeg har to infanterister ude i grid. Issittumi sakkutooqarfiup aasaanerani sungiusarneranut peqataassapput sakkutuut umiarsuaat Niels Juel, Issittumi tunngaviusumik ilinniarfik, sakkutuut naalagaat, qulimiguullit marluk kiisalu F-16-it marluk. Sakkutooqarfiup piginnaasartaassai Ruslandimit isiginiarneqalerumaartut kalaallillu nunaat sakkutuulersorneqarnermigut I det danske forsvar, det er ikke det grønlandske. Saassutassaqqissutut isigineqalersinnaanera Pele Brobergip ernummatigaa. Ajorinngilarput nunatsinni nakkutilliisoqarnissaq aammalu upalungaarsimanermut tunngassutininnik suliaqartoqarnissaq. Ajuusaarutigisarput tassaavoq avammut nipeqartinniarsarisaq tassaasoq nunarput sakkulersorfiusoq aammalu uagut akeqqersimaarluta allanut inissisimanialertugut. Pele Broberg piginnaanngorsarneq akerlerinngikkaluarlugu sakkutuulersornermik pinnani innuttaasunut sullissinermut tunngatinneqartariaqartoq isumaqarpoq. Taamaammat suliffeqarfinnut innuttaasunut tulluarnerpaajuvoq nunatsinni upalungaarsimanut salliutikkaanni, tassami aap, imartarpassuugut, imartarujussuarput, nakkutigisussaavarput, innuttaasorpassuugut aamma kiffartuuttussaavugut. Taamaammat taakku salliutillugit inissisimasuugutta tamatsinnut toqqissisimanerussagaluarpugut. Hold to, støt, støt! Hold et, spring! Sakkutooqarnikkut piginnaasaqarnerulerneq Ruslandimut puffassaataasinnaanera nunarpullu franskit sakkutuunik aggersaassappat nakkutilliineq upalugaarsimanerlu pinnagit sakkutigut piginnaasanikkaanni russit siorasaarneqartutut qisuariarsinnaanerat Pele Brobergip ernummatigaa. Jeg er bekymret for den tone, som Mette Frederiksen har ført, hvor hun er meget på krigsfod med Rusland for eksempel. Naleqqap siulittaasua naapertorlugu Kalaallit Nunaat sakkutooqarnikkut Ruslandimit saassunneqarunnanngilaq. Kalaallit Nunaallu Ruslandimut akeqqersimaanngilaq. Ministeriunerullu Mette Frederiksenip tamanna allanngortileraa Pele Broberg isumaqarpoq. Taamaammat massakkut akeqqersimaartinniarsaraluta nunanut allanut danskit iluatsitsinerat uagut isumaqatiginngitsorujuuarput. Kalaallit Nunaat sakkutuulersorneqaraluarpalluunniit Ruslandi aarlerinarsisussatut isigineqarsinnaanngitsoq Issittumi nakkutilliinermut ilisimatusarfimmi lektorip Jon Rabe Clemmensen naliliinermini KNR-imut oqaatigaa. Siumut qangatut partiitut angisuutut inissisimaqilissappat partiimi siulittaasunngortussaq Inatsisartuni Naalakkersuisunilu ilaasortaasariaqanngitsoq aamma borgmesteriusariaqanngitsoq Siumut Qaqortoq siunnersuuteqassamaarpoq. Siumut Qaqortup siulittaasuata Angerla Kielsen Olsenip Siumup siulittaasussaanik arfininngorpat qinersisoqalernera pissanganarnerarpaa. Tassa siulittaasunngorniuttoqaleraangat pissanganartuaannarpoq. Kisianni uani pingaarnerpaasarpoq siulittaasunngortussap inissilluarnissaa. Inatsisartunut marsip aqqarngani qinersisoqarmat Siumup oqaluttuarisaanerani aatsaat taama kinguariartigaluni Inatsisartuni ilaasortaatitai quliniit sisamaananngorput. Taamaammat partii qinersisartunit tatigineqaqqilissappat annertuumik suliassaqartoq Angerla Kielsen Olsen isumaqarpoq. Kinguaringaatsiarsimavugut, taamaakkami Siumup suliassaqarpoq annertuumik sineriak tamakkerlugu. Aamma immikkoortortaqarfiit assigiinngitsut nunaqarfiillu aamma eqqarsaatigalugu aamma kivinniagassaapput, taamaakkami Siumut annertuumik aamma suliassaqarpoq. Taamaammat Siumumi siulittaasunngortussaq Inatsisartuni Naalakkersuisunilu ilaasortaasariaqanngitsoq aamma borgmesteriusariaqanngitsoq Siumut Qaqortumiit siunnersuutigineqassamaarpoq. Massakkut Siumut taamatut inissisimatillugu kinguarujussuarnikuunera eqqarsaatigalugu, taava ukiuni tulliuttuni Siumut suleriaqqinnissaa, qeqeriaqqinnissaa, qeqeriartoqqinnissaa eqqarsaatigalugu uagut Qaqortoq Siumuminngaanniit kissaatigaarput siulittaasunngorumaartussaq, Inatsisartuni ilaasortaassanngipput, qanoq, naalakkersuisuussanngilaq, ministeriussanngilaq, borgmesteriussanngilaq, kisianni tassa piffissaqarluassooq. Partiimi maanna taama inissisimasoq 2009-miit 2013-imut Siumup siulittaasorisimasaa Aleqa Hammond Siumut Uummannamiit aamma Siumup Sisimiuni immikkoortortaqarfianiit partiip siulittaasussaatut innersuunneqarpoq. Annerusumik suliariarluta taava. Siumut Qaqortup siulittaasua aamma taama isumaqarnersoq aperineqarami ima akivoq. Qinersinissap tungaanut kikkulluunniit saqqummerataannaapput aamma siulittaasunngorniullutik. Uani eqqaaqqiinnassaaq kissaatigalutigu tassa 100 procentimik piffissaqassooq. 100 procentimik tamakkiisumik siulittaasuuffini ingerlatissagaa. Aleqa Hammond naalakkersuisutut siulittaasuunermini Nunatta Karsianiit 106.363 koruuninik atuisimasoq Inatsisartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaata paasivaa. Tamatuma kinguneranik naalakkersuisuni Siumumilu siulittaasuujunnaarpoq. Tamatuma kingorna Siumut tunilioqutaralugu Folketingimi ilaasortaatilluni aningaasanik atornerlueqqimmat Siumumiit ilaasortaajunnaartinneqarpoq. Erik Jensenilli 2021-mi ilaasortanngorteqqippaa. Tamannalu Siumut Qaqortumiit aporfigineqanngilaq. Tassami iluinnakkuluugunik aamma qanorluunniit kukkusinnaasarpugut kisianni kukkussutigut ilinniutaasarput taamaakkami imaanngilaq kukkussuteqarsimagut inuunitta sinnera kukkussuteqarsimasugut. Taamaakkami matut tamarmik ammajuaannartarput. Siumut sapaatip akunnerata naanerani siulittaasussarsiorluni Nuummi immikkut ittumik ataatsimeersuassaaq. Kalaallit Nunaanni Politiinut ulloq unnuarlu kingulleq ulapaarfiusimasoq pigaartut pisortaat Malik Olsen ullaaq oqarpoq. Nuummi nukappiaraq 15-it inorlugit ukiulik angummik 40-nik ukiulimmut savimmik kapisissimasutut pasineqarpoq. 40-nik ukiulik pisup kingorna Dronning Ingridip napparsimmavissuanukaanneqarpoq, qujanartumillu inuunera navianartorsiunngilaq, pigaartut pisortaat oqarpoq. Nukappiaqqap ukiukitsuunera pissutigalugu isumaginninnermut oqartussaasut pisoq pillugu ilisimatinneqarput. Aalakoorlutik angerlarsimaffinni aqqusinernilu eqqissiviilliortitsisut politiinut aamma ulapputsitsipput. Pisimasut amerlanersaat Nuummi nalunaarsorneqarput, pigaartut pisortaat ilaatigut oqarpoq. Politiit Avannaani 22-nik ukiulik Anton Lynge arfininngornermi unnukkut nalunaaqutaq 02.47 periarfeerunneqartoq suli ujaaraat. Politiit kajummissutsiminnik ikiuuttut ilaqutaasut qatserisartullu arfininngornermili angut ujaarisimavaat. Sulili nassaarineqanngitsoq pigaartut pisortaat marlunngornermi ullaakkut ilisimatitsivoq. Allarluinnarmut saassaagut. Danmarkimi illersornissaqarfiup ukiumut aningaasartuutai ukiut qulit ingerlaneranni 75 milliard koruuninik amerlanerulersimasut Ritzau allappoq. Nunat naatsumi ilaasortaasut 2014-imi isumaqatigiissutigaat naalagaaffimminni tunisat ataatsimut nalingisa tassa BNP 2 procentiisa illersornissamut atorneqartarnissaat. Tamannalu 5 procentimut qaffanneqarnissaa naatsumi maanna kissaatigineqarpoq. Danmarkip illersornissaqarfia 98 milliard koruuninik 2025-mi aningaasartuuteqassangatinneqarpoq. Nunat naatsumi ilaasortat Haagimi sapaatip akunnera una ataatsimeersuassapput, tassanilu eqqartorneqassaaq nunat ilaasortaasut BNP-visa 5 procentii illersornissamut atorneqartalissanersut. Danmarkimi kattuffimmik nutaamik aallartitsisoqarpoq. Kattuffik taaguuserneqartoq Uagut kalaallit Danmarkimiittut ataatsimoornerulertinniarlugit pilersitaavoq. Uagut nammineq oqaaseqarsinnaanissarput pingaaruteqarpoq, kattuffiup siulittaasua taama oqarpoq. Julia Rademacherip nunatsinniit Danmarkimut nuukkami kattuffiup pilersinnissaa isumassarsiaraa. Nunatsinniit Danmarkimut nuunnikuulluni kiserliornarsinnaasarmat ataatsimoornerunissaq anguniarlugu kattuffik pilersinneqartoq kattuffiup siulittaasua oqarpoq. Kattuffik tallimanik siulersuisoqarpoq Københavnimilu allaffeqarput. Kalaallit 17.000-ingajaat Danmarkimi najugaqarput. Kalaallit ataatsimoorfigisinnaasaannik kinaassutsitsinnik piorsarsimassutsitsinnillu nukittorsaasumik kattuffimmik aallartitsisut pilersitserusupput. Aamma kattuffiup ammip qalipaataanik assigiinngitsunik akiorniarlugu suliniuteqassapput. Ilaqutariinnut meerartalinnut juulip qaammataani aaqqissuussinissartik pilersaarutigilereerpaat. Tamanna Ringstedimi pissaaq. Det, man kan bruge organisationen til, er, at man kan både, man kan blive medlem. Kattuffimmut ilaasortanngortoqarsinnaavoq. Kalaallit Danmarkimiittut tamaasa kajumissaarusuppagut taamaalioqqullugit. Aamma kajumissutsimik suleqataalertoqarsinnaavoq. Suliniutigineqarsinnaasunik siunnersuuteqartoqarsinnaavoq. Kalaallit Danmarkimiittut nipaat susassaqartitsinerit aqqutigalugit nukittorsarsinnaavarput. Kisianni aamma kalaallit Danmarkimiittut ataatsimoorneruneq misigilersinnaavarput. Kattuffik pillugu nittartakkami uagut naggat.dk-mi paasisaqarnerusinnaavutit. Taamaalilluta silamik ilimasaarut tullinnguupparput. Aqagu atagu kiatsilernersugut paasisaqarfigeriassagipput, unnussiorluarisi.